ABBB Khlaini Rungsrungnai Rokni Yago TISF ni Adongrok Butok Khlaijakmani Patimungno Sejawi Sangrong Salcharigo Khumlungni Dukmali Hatiwo Khadumani Rally Khlaikha TISF Manjaka TISF ni Central In Charge Peter Debermano Khobui Kubun Adongrok Admission at the Sangrong Salo ABBB Khlaini Rungsrungnai Rokni Yago Tripura Student Organization TISF ni Khorang ni Rungsrungnai Rok Butok Khlaijakmani Patimungno the Tungplazak Agartala Bir Bikram Memorial College Complex ABBB Adongrok ni Yago Butok Khlaijagai Sagudukuman ka TISF ni Khorang ni Rungsrungnai Aro satai kelayo kisasuk salromoi dalbidal college ni rungsrungnai rokno tei district committee te town committee khamani Tripura student organization TISF aba haikino salkisa sukang Khlaikha TISF Agartala town committee Khlaikmani yaglono rungsrungnai rokni dalbidal jungjalno tei haba ongkhormani TISF ni Adongrok aba haikino gotal admission ungnai rokno chubasu khlainani bagai BBM college ni TISF ni gotal Adongrok sikangai thangmani phiaba Borongno Kasuka ABBB ni Adongrok aba haikino TISF ni Khorang ni Adongno Butok Khlaimani koksil jamong Patimungni koktoma mankina amchayo thangi sogukya police thangmani yagulo paithago gajang ungkha tongkhor ABBB Khlaini Rungsrungnai Rokni Yago TISF ni Adongrok Butok Khlaijakmani Patimungno Sejawi Sangrong Salcharigo Khumlungni Dukmali Hatiwo Khadumani Rally Khlaikha TISF Manjaka TISF ni Central In Charge Peter Debermate TISF Jrania Subdivision ni Convener Robin Debermano Khobui Kubun Adongrok Samnote imroni tinin Khadumani Rally Tini Khadumani Rally sing TISF by Tripura Indigenous Student Federation the Bubagrawe Kaisha announced Khlaijak Kaisha alike organization Tripura Motani Dini Obama Khlaimani Karona Kaisung Depongko rally kam sung Khadumani Pandama Khlaimani Karona BBMC the Chini College Agartala Rajakor Jagawal Tongmani Ajagawa sung Miani Sili sung Sara Tripura sung College je rungsrung tongnai rongni bagini kaisa chef renani bagini ri tongo abongke kaisa admission desk ja jagao joto rungsrungnai student rongno sung chubasu khlaio admission khlainani bagini borongno bebak dia rongni bagni kabaki kag rana hai kabaki admission kaham kari manai sini borok ni bagini sung samu khlaimani khlai tongo sara Tripura Oma aikeno sung BBMC obo sung sini TISF ni ngai sung committee khawini sung jaga romani miani gotna ke kununglia sung mia hai salo romani ke dinai au salo ke dipor jorani just 12ta hai 11ta hai tam 11ta 12ta hai tam pung ke sini borokno sini kubuni bosong wanji bosong ni borok hai ke ba ABB bai mili winai borok khalsa ke mili winai sini borokno Butok Khlaikha abuni bisingo kobangma jungjalni bisingo Butok Khlaijak kangke baksa kharima thangka baksa yokha tai Khorang ni ke boro council tulangi nei romi chobuinai bukha borongno yagrok thri phairika tai bokhrok bukha tai yam suka bohrok lathirka lathabai kobangma phikung busam klainai borong council sijige bukha abuni baginai sing dinini Khadumani Rally bujangnai ni bumungke tamo bumung tini bokol boro jagani ara college borti sung tawse jorate sung bumung collection klaimya ko ekmatro sung Khorok noino sung Tabuk GB hospital ri rohjak blaino emergency ni baginai sung hotat cha roma lalia samu buja kha kubuni ayapano sini borong ni bisingo rungsrungnai tongnai TISF ni aldom songtai sungnai rok aburongno buja gongnai sung Tabuk khobor mankha aji council dawi bujangnai abun bumungke sini mankha council bisingo dawi bujangnai je aro rumo dawi bujangnai abuni TISF ni
TISF ti borok bumung disclose khlaiyako sung sasukmaya ko tamu emergency o tlangjak bono abuni bagainai sung bo sasukmaya hotat cha sung khobor khana gangkeno khadumani rally sung khlainani bagainai o bijini karone sung bung naharmaya Asalo kumpui akademi rungnog beskang ni shimi rally chengai Dukmali hatini dalbidal lahar kitingai Khlaijakha Khadumani rally Khumulung ni shimi probir ni kokthum Chini Khorang